2024 ခုနှစ် ဩဂတ်လ 7 ရက်နေ့က မောင်တောမြို့မှာ ပိတ်မိနေတဲ့ ပြည်သူလူထုတွေကို နေပြီးတော့ အာရက္ခတပ်တော်က ကူညီကယ်ဆယ်လာတဲ့ မှတ်တမ်းဗီဒီယို ဖြစ်ပါတယ်။ တကယ် ဒီလူတွေဟာ နေပြီးတော့ စစ်ကောင်စီနဲ့ လက်နက်ကိုင် မွတ်စလင်တွေက Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 10 tarík, 8 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Onorá muúntu bidiyór taitel dekíyore buzí faijjó hon lain loiyóre hotá hoiyúm de. Arkan ehón Mongdu yó azad gorí félaiyé Moge. Endilla kessú hotá hoilé onoráttu taajjub lagit fare. Zendilla naki ehóntu 2 mac, 2.5 mac age Butidhongoré Moge kobza gorí félail. Añárar beci báiyain, beci femili ókkol mari félail, besára gorí félail. Foroborti tará bidiyó tulí hondilla gorí ainné, hétara modot gorédde héndilla, maiyafuain dóite, morotfuain dóite, beggúne burá maincóre hañdót loi, gura maincóre kulot loi, exactly ek dhoilla gorí 7 tarikór din Mongdúttu yó tuillé bidiyó. Aijja bidiyó noya gorí uçíle yó, iín bidiyó goijjé de 7 tarikór mazé, 7 tarikór mazé Mongdúr mazé zennir manúic besára ói giyói, ítarare soil diyé, ek zagattú ek zagat lizai diyé, hañdót loi loi. Aññí onoráre dhákottu bidiyó dir ekkán, yián soó. Iín de asé, hétarare mani modot ókkol gorédde Mog bagi. Tará ze tarikór mazé ei statement niyalail, statement or mazé tará hoilde, Arkanor mazé musolman ziín asé, kintu hóraf manúic kessú tinnúa dhái mili, ARSA, ARSU, ARA, hétara beggún militeri loi miliyóre Ruáingga musolman ziín asé, Arkanor musolman ziín asé, híinoré mari fúrai féler, besára gorí féler. Enkóri tará statement niyalaiyé, statement niyalaibar fúañti fúañti tar foddin ki goijjé, koumoré modot gorír dahár. Hodún maincóre modot gorér. Toi iín zodi ki duniyaiye dekédde óile sóiyi hétara modot gorédde yián sábut óibo. Aññí nize yó sábut goríyum. Kiyá? Yar age Butidhongor mazé yó to sábut héndilla óiye dé. Moge genocide no goré, militeri genocide goijjé dé héndilla ói zagói. Tará héndilla plan ókkol banai fare dé. Kiyólla aññí tuáñrare ela sáf gorí buzái dim mor báiyain. Ya, aziya giyóde raittalóti bidiyó iín uçí uçí aiccé, tará ei Mog bagir torfóttu bidiyó iín tuillé. Ya, añára Ruáingga hodún Mog bagi ókkol nái, añára Ruáingga Mog bagi asé de, ítara hoódde bidiyó iín loi. Ói, Ruáinggaye, Ruáinggare zedún tonzim ókkol asé, hétara hoóñtta endilla modot gorí faijjé. Moge hana añáráre modot gorédde. Héen gorí tará ya social mediar mazé hoór. Hon tará hoódde añára Ruáingga zati ókkole, Ruáingga murubbi ókkole, Ruáingga elómdar ókkole. Ya Ruáingga zinnin Mog bagi supporter ókkol asé, taráttu ódo ódo óiye, Moge de asé házar házar femili ókkol, añára Ruáingga ókkol, héndilla bom mari, guli mari, tíyat mari félai de hín no. Aijja zettór mazé tará kessú kessú maincóre héndilla modot gorí, burá maincóre kulot loiri, héndilla gurafuain kulot loi, maiyafuain dóri dóri lizaiyóre deháiye. Sóiyi sóiyi Mog bagi gom ói giyói. Yar age edún añára Ruáinggare zulúm goijjé, zena goijjé, mari félai de insáf fora giyé goi. Aijja Mog bagi gom ói giyói óde óde. Endilla plan ke zane héen koi añárattún báfiyóre báfani demakot rakí no faribá ni. Exact zendilla Butidhongor mazé añára Ruáinggare loiyóre goijjíl. Tará untú mari gór furaddi, niyala lizaiyóre modot gorá fán gorí gorí, buçot bóri giya gorí, hána diyóre, zenin modot goijjíl, exact iya iya héndilla soler de Mongdur mazé. Ya tará cúndor gorí modot gorí gorí, beggúnore bilor mazé liza hána der, tákito zaga der, tará modot gorédde, Arkan azad ói giyé de, Mongdu azad ói giyé de ela. Tóile ya hotá iín kula hal mili hoó foredde, añára Ruáingga zinnin Mog bagi supporter asó, etaráre. Ó mor báiyain Ruáingga zonom Ruáinggar fuain, tuáñra Mogor hondilla gorí support goródde. Iyontú gone gone fisé 5 din zo, 5 dinor agor din, zenin 5 tarikor din, añára Ruáinggare hondilla gorí maijjé dé, zendilla 2017 mazé, Horótulir mazé añára Ruáingga besára gorí félail, górbari furadde félail, exactly héndilla no né. Doriyar mazé Ruáingga mora bade ki asé? 5 tarikor din raitta maijjíl de hín. Aijja zettór mazé kessú báiyaindóre, kessú Ruáinggare tará sára defán gorí obinoi gorér, tuáñrattú tará héndilla gom ói giyói. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, demakoré demakor zagar mazé use goró. Só hóbor ma tará ki hoór, aññí age yala onoráre ekkán bidiyó fúnai. Bidiyó ekkán fúni só, foóila dahái de anda abas no di. Yala onorá yián abar loi só fúni só. Guñça fúno aññí to dahái onoráre. 2024 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 7 ရက်နေ့ခါနေပြီးကေ မောင်တောမြို့ထဲမှာ စစ်ကောင်စီနဲ့ လက်နက်ကိုင်မွတ်စလင်တွေက ပိတ်ဆို့ပြီးကေ လူသားဒိုင်းကာအဖြစ် အသုံးပြုထားတဲ့ မွတ်စလင်ပြည်သူတွေကိုနေပြီးကေ အာရက္ခတပ်တော်က ကူညီပြီးကေ ကယ်ထုတ်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလူတွေတို့ဟာ မောင်တောမြို့ထဲမှာ စစ်ကောင်စီနဲ့ လက်နက်ကိုင်မွတ်စလင်တွေက ပိတ်ဆို့ပြီးကေ လုပ်ထားလို့ စာရေစာငတ်ပြဿနာဖြစ်နေပါတယ်။ ယင်းလူတွေကိုနေပြီးကေ အာရက္ခတပ်တော်က 2024 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 7 ရက်နေ့ခါ ဝင်ရောက်ပြီးကေ ကူညီမနာ ကယ်ထုတ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ ရပါပဲ မောင်တောမြို့ထဲမှာ ထပ်ပြီးကေလေးတော့ အများကြီး စစ်ကောင်စီနဲ့ လက်နက်ကိုင်မွတ်စလင်တွေက ဖမ်းဆီးပြီးကေ လူသားဒိုင်းကာအဖြစ် ဖမ်းဆီးထားတဲ့လူတွေ အများကြီးရှိပါသေးတယ်။ ယင်းလူတွေထဲမှာ ရခိုင်လည်းပါပါတယ်၊ မွတ်စလင်တွေလည်းပါပါတယ်၊ ဟိန္ဒူတွေလည်းပါပါတယ်။ တခြားလူမျိုးစုတွေကိုလည်း တန်းနေပြီးကေ မောင်တောမြို့နေရာအနှံ့မှာနေပြီးကေ ညသူတို့ထိန်းချုပ်ထားတဲ့နေရာအနှံ့မှာ ဖမ်းဆီးပြီးကေ လူသားဒိုင်းကာအဖြစ် အသုံးချထားပါတယ်။ ယကေ ဒီလူတွေတို့ဟာနေပြီးကေ ဒီနေ့ခါ ရတဲ့နေရာက အာရက္ခတပ်တော်က ကူညီပြီးကေ ကယ်ထုတ်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 7 ရက်နေ့ခါ မောင်တောမြို့မှာ ပိတ်မိနေတဲ့ ပြည်သူလူထုတွေကိုနေပြီးကေ အာရက္ခတပ်တော်က ကူညီကယ်ဆယ်လာတဲ့ မှတ်တမ်းဗီဒီယိုဖြစ်ပါတယ်။ ယကေ ဒီလူတွေတို့ဟာနေပြီးကေ စစ်ကောင်စီနဲ့ လက်နက်ကိုင်မွတ်စလင်တွေက လူသားဒိုင်းကာအဖြစ် အသုံးချထားတဲ့လူတွေဖြစ်ပါတယ်။ အသုံးချခံထားတဲ့လူတွေဖြစ်ပါတယ်။ ယင်းကိုနေပြီးကေ ယင်းစစ်ကောင်စီနဲ့ လက်နက်ကိုင်မွတ်စလင်တွေကို အာရက္ခတပ်တော်က တိုက်ခိုက်ပြီးကေနေပြီးကေ အမှ တချို့လွဲတဲ့နေရာတွေက မွတ်စလင်ပြည်သူတွေကိုနေပြီးကေ ကယ်ထုတ်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလူတွေတို့ဟာနေပြီးကေ မောင်တောမြို့ လသာရွာက Tóile mor báiyain, onorá bidiyó gán sai faijjó, lamba asé, tará beci asé, kintu añí haçi siri kessú onoráre dahái de. Hétara duniyaré endilla ezzabil loi, endilla cúndor gorí dahái farer héen goilé. Ei Mog ókkole Arkan Tema do asé de tará Ruáingga, Musolman iínoré modot gorér héen gorí duniyaré dahái farer héen goilé. Ar Moge military genocide gorér de, Ruáinggare Ruáingga genocide gorér de, yián tará sáf ucco dahái farer héen goilé. Añára onoráttun goríbar kessú nái. Kiyá añára nizor bútottu yó hétararé support gorí asé de yíanolla bóli. Añára Ruáinggaye zenin añára Ruáinggar mujahid ókkol asé, ehón Mongdur mazé hondilla gorí larái goilló, yíanottún guda mac der mac fán, tará hodún báiyain cóhid óilo, hodún Mog mari félailo. Aijja zettór mazé añára Ruáingga, añára Ruáingga yíanolla bóli fissá fissá gorér de. Ekkaná gorí añára Ruáingga besára mikká moiye mottón, ya Mog gom ói giyói. Ottú deké de yían cúndor bóli aró bazi ól. Onorá ze honókkan saibólla, ze honókkan háibolla, bútore góli saiyó. Ottú saiyóre honókkan gom hóraf tuáñra forók gorí nofélaiyó. Iín ki buzódde onorá, duniyaré ki dahódde iín tuáñra? Iín gurúp bát ókkolor mazé, ei YouTube, Facebook or mazé gorí direct, nizoré nize córom lafan. Mog gogir bidi iínoré tuáñra zendilla gorí fuza gorór. Ó Mogor fuain bazi ól, tuáñra Mogoré hondilla gorí support goró de. Malaysiar mazé asé, Mog bagi e asé de, tará thiañ tulí thiañ de bóle. Iín ki tuáñra musolman né, musolman né ki tuáñrare hondilla gorí zonom di tuáñrar baf maye bazi ól? Iín kessú hoói no fare, mukóttu hóraf hotá no neelate mone hoó, mukóttu hóraf hotá neeli aizá goi. Onorá hálot kessú buzí no faribá né de. Arkan guñça fana gorí félai, e Ruáingga sáf fana fana gorí félai noni, sotto san gorí félai noni. Butidongor mazé hondilla gorí zulum goilló. Onorá fora félaiyó. Hás gorí Butidongor báiyain. Tarái fora félaiye. Zettór mazé yala azad ói giyé Butidong, Mogor ói giyé. Tará ze tarikor mazé zulum háil, iín fora félaiyó de. Ya mosjide mosjide asé, iín to zinta asé. Ódode ta giya hítara yat Mog bagi gom. Mongdur mazé só. Exact eddulla zulum gorí aiccé. Ya aijja ekku dine Mog gom ói giyé diya. Ói báfi kul gorí no faribá né, bidi bidi gorór mazé hotá yiánoré báfi kul gorí no faribá né de. Añára Ruáingga zatiye Sóiyi hoóñtte buzáibo de Allaye, añár Ruáingga zatire sóiyi hoóñtte buzáibo de. Zindigi fúra félai bade né bazi óile endilla. Keéngorí tuáñra Mogoré gom hoór? Edún zulum gorí, rastattú aijjó, doriyattú aijjó mora ainné óine bazi ól. Bangladec zargói de, Moge góttu niyala diyé de. E añár Ruáingga zati ókkol Bangladec zargói de, doriyar mazé mosjid ín aijjó feñçaiya óiye né? Nóiyo. Bangladecor mazé aijjó far, midiya ókkol aijjó tuar. Fottí din dui ekzon, tin zon, dui ekzon, tin zon far gañrar. Masé háiya, kuñure háiya, cíyale háiya, héndilla. Aijjó moragún óddo ainná nóiyo, tuáñra Mog bagi gom, Mog bagi gom, Mog bagi sóbura rugiyói goi. Ó bazi ókkol, Allaye onoráre, añáre óite onoráre, insán fottí ekzonoré báfibolla demak diyé, aññí ekzon Ruáingga, tuñí ekzon Ruáingga, añáráttu gorá foribó de ki, gorír de ki? Zendilla onorá Mogoré sófot gorór decór baáttu ar decór bútore, héndilla onorá beggún uggúa ói, añár Ruáingga zedún zati asé beggún uggúa óiyeri, añára tonzim uggúare sófot gorí. Híba ARSA ók, híba RSO ók, híba ze honó uggúa tonzim ók, añárattún uggúa lage de tonzim. Nam hín zedún zendilla nam ók goi, nam hín nolar. Beggún uggúa óiyeri añára ham gorá baiya na. Añár dekí de aijja taajjub lage de muçe Mogoré zedún sófotar asé, Mogor sófotar zedún asé, edún zodi ki añár Ruáingga ARSA ar yáto RSO sófotar óito buli, hítarattu dhañthi gorá nofoittó. Hétara Bangladecor mazé, doriyar mazé dhañthi gorí há nofoittó, hétara óto koumolla ham gorí faitto, héndilla sófot goittó buli. Thiañ foicálla sófot gorá noforé. Duniyaré dehó. Añára to tonzim ókkol asé, añárálla, Ruáingga añárálla ham goródde asé, añára to juan ókkol asé, bagor fuain asé. Hénko tuáñra duniyaré zendilla Mogor gín dehór, héndilla dehó. Tuáñra ye Mogor giya bidi bili eri lekí lekí eri, Moge Arkan Armi añáráre modot goré hoiyé leká ódde córom sára biyakkolor fuain biyakkolol. Zenin añárar lidar kúal haruwa, decór bar kule, hétara ye hotá íba hoór de. Ó Arkan Armi modot goré de bóle hoó. Hoó hítara intú mari sáf gorí fúrai félai, góttu niyala di, rasta mari félai, gudam mari félai. Aijja hín beggún besar ói giyé, omottán ítara aní aníre zar goré taré, ekkan mazé bát de deri hín har gín de de, zarár góttu niyala diyé, tarár gór beggún hána fati sóol tulo uáne beggún tará dili giyé lutfat gorí. E tará hín rañdí rañdí tará de deri. Onorá yián kiyá no buzó? Moge modot gorédde, hondilla modot gorédde, añára kessú no dekí modot gorédde, hétara koum sáf fúrai félaibolla dua gorédde. Ó bazi ókkol, demak tákile báfiyo, honó ekkán hotá hoité báfiyo. Tuáñra Mogoré dui no tuilló. Arkan Armir zennúa e Mog bagir lidar asé Tuemi Nang, Tuemi Nang ki hoil yar age? Gura bosór der bosór age 2022 or mazé ite hoilde, aññí musolman hínoré Ruáingga hoói no faijjóm, aññí decór mazé táki faribá gorba hísabe, añára Mogor gulam hísabe. Héndilla hoilde thaim fora félaiyo niki? Tuáñra halloi bol goró de. Mog bagi tuáñra dec loi dibo, decór mazé cúndor gorí hombol daba gúm zaiba héndilla. Saudi Arob mazé táki dhoóñr dhoóñr gal gorór. Amerika, Australia, Kanada, añár dhoóñr decór mazé, dhoóñr decór onoráre ham no dibo saiyó. Ek din onoráttu añáttun hámaka Arkanot za foribó, Arkan azad gorá foribó. Arkan endilla honó no tákibo. Tuáñra ze tal cúru goijjó Mog bagiré dec dókolor, tuáñra ódde yar age 1942 ottú, 82 ottú, zendilla 2024 foijjonto gulam hísabe táikto, héndilla gulam hísabe táki faribá. Onorá zodi ki gulami zindigittú neeli aá forer héen goilé, aijja zenin social media mazé lekaleki goijjó, elómdar ókkol, ó Ruáingar elómdar, tuáñrar bafmaye tuáñrar elóm hín kile foraiyé? Zenin Mog bagi sófurar gorí lekór, Mog bagi modot gorí hoói, Arkan Army, Arkan Time ot modot gorér, onorá héen hoói. Tuáñrar elóm hín tuáñrar bafmaye kile foraiyé dé? Sóiyi thiañ loiré elóm no forá de, tálla tuáñra lekaleki hín gorí faijjó dé. Acá gorí de muúmikká thaimor mazé onorá sóiyi óre aññí gom ói zaiba goi buli. Añárar Ruáinga zenin tonzim asé, zenin hórof uggúa dhañháit goi, tuáñra híinoré gom hoó. Tuáñra Mogoré keéngorí gom hoibá? Rasta íbattú lami, añára Ruáinga, añárar Ruáinga tonzim ziín hórof uggúa, añára ze honó uggúa sófut goijjúm, añára Ruáingaré ham gorá faiyúm, Mog Bormaré añára Ruáinga mujahidor áte mara faiyúm. Añára e ekkán acá gorí, e ekkán acár uore así. Acá gorí de onorá aijja añár hotá fúni kessú hotá buzí faijjó, onorá kessú hotá kintu amol goríba buli acá gorír. Hás gorí añár bídiyo eddúr fúrai dilam, bídiyo fúnoiyó de sóiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.